Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amang inang. Adorak setapuka par minggu ta disadari menepaton. Martang yang nahoho mahita.
Amin. Marede Mahita sian nomor 22 ayat 1 tulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu popalangit dohot anoon. Amin. Martua dohalak nama naon di pangujunan, aiduk tau sian pangujunani, jaloon na dutupal hangoluan, na pinarbabagani Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala pardenggan basa. Ro disaleleng ni leleng na doa sini roham. Maulia te marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasai laon sahat rodi sadarion. Pupuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Maulia te hudok hami tuho, ala dibagasan dame dohot hasonangan, dilehon ho hatam na badiai. Saya si maroham, uru pimahami mangulahon nani dokmu, asahot rohanami, jalatar parangehon hami parange nabadia. Saya jari, jalapai baru marohanami, asalam ias hami rodi hasusudani bohal nami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapi gema patik di debata di mengkuta sadarion imana dienet siap poda opat ayat 10 tolu 114 songonon madidogsi. Tau tiruan dalan ni partigor. Marsitio patu pangajaran maho unang marsitadingi. Sai tiopi mai ai ido hanguluanmu. Unang paihutiut dalani akapar jahat. Jala unang mardalani ho di dalani parjahat. Songoni masahat narak mangidogogo mahita tu amat tadebata. Lau mangulahon na tu pahabar tu patik nai. Ali Tuhan debata. Sai pargogo imahami. Mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tato potima dosa tenagodangi di juluni debata pertang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Uhilalah hami. Rikot do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubay na hupaserep hami diri nami sadarion di julum. Jalahu parhatopot hami, tung nang jot-jot do hami madipil sian akadalan munabadiai, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sia julum alani dosa nami. Alai dang dihalomon roham hamatian ya kapardosa. Alai hamumubani rohana dolomoni roham asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami dohot pangaliasyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai anak Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panidangion dohot hagogoon dito di porbadia. Asa tarapul situ turo nami majauho. Asa patun igor jala daulat hami mar pangalaho. Bahen hasangapon di guar munabadiai. Amin.
Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasani dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni. Nahudrul disiamun ni habangsa di hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong asadat ngakon nasida. Asa ngapon madi debata na di Gijang. Amin. Tajahama hatani debata turupuk di hari Minggu tasadarion ima nadienet sian pesalmen 145 ayat 10 pitu 120 sada marsikat soring mahita majahat. Nabonar do Jehoba di seluhut akadalanna jalabasa di bakasan saluhut jadi-jadian nai. Donok do Jehoba disude akan nama jo ibana. Tongon tahe disude akan nama jo ibana di bagasan hasitongan. Ibana mabahen lomo ni rohaniaka nama kabiari ibana. Jala di begedo angguk nasidai, jala di palua do nasida. Jehoba do pamudingan disude akan nama kakolongi ibana. Jala di siapon do sude akan parjahat. Ikon barita honon ni pamangak kudo puji-pujian di Jehoba. Jala nasa sibuk mamuji gawarna nabadiai. Rodi stalileng nililengna. Imasahatna. Martua do akan atumangion hata di debata. Jala naupeopsa. Amin. Jehovah,
taha tidak kon maha porsiao tai songon nahina tidak kon nidong atas saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu porsia di debata Jehovah ido ama paragogo nasuhatu dosan natu mo palangit tuhotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabegbea siaton di porbadia andorak sobubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na tetapajal di iba na di hapinor silang na tuat tubano turitan na mula mangul yari patoluhon na manaik tu surgo lahun dulut siamun debata Jehovah amanai paragogo na satu dosa ni sisi maibana ay mamulak sugo tu tanoon mangumialak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan la Kristen akan na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu do sugot dangi halak naong mate dohot dihangoluan na sudah. Amin.
Shalom. Tikting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 6 November 2022. Padidion Nawadia, Minggu Sadarion tanggal 6 November 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB. Tapatu pado Padidiotu Dakdanak. Torop ni Dakdanak nama jalo Padidion walu halak. Tulu bawa 5 boru. Power Hatton Padita pensiun. Merdomu ala naung haruar surat haputusan pensiun. Pendeta Marulitua Silalahi STH, pendeta fungsional HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 13 November 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupado Power Hatton Padita pensiun di Garejata. Di sude Parmingguon papungupelean khusus do hita laho pashatota tu pendeta Marulitua Silalahi siala pakobasion nasida saleleng di Huriatta HKBP Rawamangunon. Jalaboido di transfer tu Bank Mandiri nomor rekening 131001 14033336 atas nama Marulitua Silalahi. Sipul acara di gereja diudutima acara ramatama di gedung Timoteus. Nanidohotan ni sude parhalado, keluarga Padita pensiun, dewan-dewan, ketua seksi, ketua kategorial, dohot perwakilan Sian Ganup UIK 2 halak. Kunjungan gerejawi paduan suara perempuan Esther. Minggu Sadarion tanggal 6 November 2022 pukul 10 WIB. Rodo paduan suara perempuan Esther HKBP Srengseng Sawa Jakarta Selatan. Tuhuriatta HKBP Rawamangun ima kunjungan gerejawi jala patubegehon puji-pujian marhitekor. Mauliate ma di kunjungan dohot pakkobasion nasida. Rapat parhalado partohonan di hari Selasa tanggal 2 November 2022 pukul 10 WIB. Maringanan di gereja patupaon ni Huriatta ma rapot parhalado partohonan HKBP Rawamangun. Lau mabahas program kerja dohot anggaran tahun 2023. Pinangido sude parhalado partohonan maddohoti rapoti. Sinode distrik hari Rabu 1 hari Kamis tanggal sia 1 10 November 2022 pukul siawib maringanat di Sopo Marpikir di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta laho mengajuh program kerja dohot anggaran keuangan tahun 2020. Padita Resort Pendeta Baner Siburian MTH Situa Insinyur Juniper Panjaitan utusan Parhalado dohot Situa Berlin Haposan Manurung utusan jemaat Parsidohot do tu sinodi. Rapat panitia Rawamangun Center di hari Sabtu 12 November 2022 pukul 10.06 WIB maringanat di Garejata patupauma rapot panitia Rawamangun Center. Sude panitia Rawamangun Center asaro maddohoti rapoti. Pembinaan Dewan Koinonia Jumat sampai dengan Minggu 11-13 November 2022 maringanan di Villa Mawar Puncak Bogor di Patupado pembinaan Dewan Koinonia. Sude anggota Dewan Koinonia asa maddohoti pembinaani. Berita Natal. Berita Natal dohot jadwal kegiatan Natal boi madijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Ruhut Permahanion dohot Pamisangon RPP Minggu Sadarion tanggal 6 November 2022 hona ruhut Permahanion Pamisangon Prans Nata Pasaribu ruas ni Huriatta Wik Kayu Putih Kapling Polri ala marbagas naso pamotoan ni Huriatta. Ruas Nataba Minggu Sadarion tajalo do gabi ruas Nataba ima keluarga Franklin Sanjes Bakara SH
Luciana Borusinaga SE, Rosian HKI Sosor Siaporik, Resort Sipahutar 1, alamat Gang Sengonsada nomor Sia A Kayu Manis 7, RT 00307, Matraman, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis, Jongjong Maham. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Tik-ting naing marbagas, tik-tik parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Willis Christian Halomoan Pasaribu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Pulau Mas Kampung Baru, anak Niamata Ramses Pasaribu, Tubu Ninata Punia Boru Silitonga, Dohot Oroana, Rahelsi Gracia Boru Munte, ruas ni HKBP Resort Maranata Rawalumbu Bekasi, Boru Niamata Tupal Munte, Tubu Ninata Keni Boru Sinambela. Pamasuan hari Sabtu tanggal 10 November 2022 pukul siawip di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Yonatan Parade Tua Aruan, ruas ni HKBP Tanjung Pinang, Resort Tanjung Pinang, anak Niamata Daniel Aruan, Tubu Ninata Situa Dermauli Boru Simajutak Nahinan, Dohot Oroana Elvania Kristiawati, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kampung Ambon, Boru Niamata Muladi Robert Albert, Ibu Winarningsi. Pamasu-masuan Jumat 10 November 2022 pukul siawip di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida asagabe parsaripean nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding na di hari Jumat tanggal 4 November 2022 nunga jumolo moding sahalak ama tupal parningotan siahan umur 63 tahun hinabaluhon ni Inata Elizabeth Boru Lubatobing, alamat Jalan Kayu Putih Selatan 3C nomor 40 Pulau Gadung Jakarta Timur, Wik Kayu Putih Kapling Polri. Rencana tu diana di Bonapasogit Tarutung. Tuhatama na mga leong gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tabahan namar sahit Nyonya Lamlan Rosmindo Raja Guguk Boru Simajutak Wik UKKM dirawat di rumah sakit Pasari. Pilihan dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nauk pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di Batama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu paota bayan sangap di Goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion.
Tapasonang marohata martangi yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naruha. Imana mangaramo ati do pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita saluhut na madohoti parmingguat ta sadarion. Baik na di tonga-tonga ni Bagas Jorota, HKBP Rawamangun, dohot tamuta, narosian huria, HKBP Srengseng Sawah, Resort Srengseng Sawah, suang songoni natoras nama buanda dana tardidi, nang dihamuama nami na nami nama dohoti parmingguan marite live streaming, di Ganuk Bagas manang inganat tabe horas madita di pakulingi dohita marhite hata ni debata di bagasan minggutta sadarion iman sia surat ni Apostel Paulus madapoton huria Tesalonik natar surat di 2 Tesalonik bidu 2 mamuka maisian ayat 10 tolu ro di ayat 10 pitu. Songonom mahata ni debata natar surat disi. Tapa itu mah di bagasar hatabe. Alai natamado hami toktong madok mauliate tu debata marningot tamu. Ale akadongan na hinahulongan ni Tuhani. Allah dipilit debata hamu sian mulana asa sautamu malua. Ima marhite siat todi na pabadiahon dohot hapor seaon di hasitongan. Aitu sido hamu dijou marhite-hite barita nauli nahu barita kami. Asa partohap pamu dihasangapon ni tuata Yesus Kristus. Atong ale akadongan hot mahamu jongjong jala marsitiopa mahamu tu akapoda nahu ajar hok kami tuhamu. Marhite sian hata nang surat pe. Apala tu hata Yesus Kristus dohot debata amata nama kaholongi hita jala mangalehon apul-apul namian toktong dohot pakirimon nadenggan sian asini rohai. Iba nama mangapuli jala pahottor rohamuna di bagasan nasa ulaun nang hata nadenggan. Ima sahat na dihamuama nami na nami nang dihita saluhut na sediaga jepe umurta di bagasan nguluon adong do sada situasi na toktong masa. Ima molo didok sada hata manang sakkababa pilit memilih. Saya masa doi. Tambui do kono tanga me tua beau dangarong bis pilitokku. Daung. Adong do masa mamilit, adong do masa dipilit. Itu. Alai sejojot do masa di bagasan nguluta dukta pilit manang dung dipilit manang so dipilit jojok kecewa. Dung dipilit dukta baim pemilihan dipilih memilih kita. Uludo menyesal na iyaw memilih ton inna. Manang di bagasan nguluta mulu sa terpilih ibana imatong soau dipilit
Au dipilit dak songoni. Au disi. Manang di bagasan ngului sadiri ketika proses pemilihan itu terjadi, tidak semua orang mampu bersuka cita. Tabai contoh, nau jonok maju. Proses pilih. Bado inang ala torop doina huida. Ba hamudo manodo hamudo ditodo. Isi do na parjulu. Sianina sian sereng seng maju. Hamudo manodo amata manang hamu ditodo ni amata. Hah? Hamudo ditodo. Itu. Halaki ditodo. Apakah hanya demikian? Tang do tamu manodo? Hah? Ba SPH hamudo manodo manang hamudo ditodo. Ikut sama-sama do. Buana toras nama buat terdiri. Hamudo akaina nami. Hamudo manodo manang hamudo ditodo. Apakah Anda yang memilih pasanganmu atau Anda yang dipilih? Bah, inang. Bah tanggung jawab na belga met do beda danat dah. Unang jalo hamu hata jangan mau hanya diterima, ma ini anakmu. Ayo lu do masa songonikan. Lalu jamatai doh dia. Yo pas atokin ya anak kon. Ma ini anakmu nak. Emang anakku aja itu. Bah. Hamudo ditodo manang hamudo manodo. Duaca. Totu olo hamu ala adong do kriteria di bagasan ngolumuna. Also memenuhi kriteria di bagasan ngolumuna. Ulamuna dui. Hah? Daun. Baru. Inatani parhalado. Adong do kriteria di bagasan rohamuna kan? Apalagi gabi parhalado, keluarga parhalado. Dan boy do hono muna. Ay dang do tahu situa ba, horo situa. Ijulam maho na. Daong. Molo situa mata dohot do inatai situa. Alai unang gabi upsituan gabi mangarajayan non, borat doi. Kenapa di dalam kehidupan kita demikian? Firman Tuhan kepada kepada jemaat Tesalonik melalui Rasul Paulus mengatakan di dalam kehidupan kita bagaimana Allah yang telah memilih dari awalnya. Dipilih ditodo de mata. Halak naporsiai. Hita saluhudna namangkui haporsiaoni. Tentu adong marespon. Naung dipilih debata. Ahado respon. Atusata madong tulu pangodolan marhite turpukon. Parjolo sahali didok. Manok tong mahamu madok ngoliate. Ala naung ditodo, ala naung dipilih. Jala diparbadiai. Debata. Bagaimana kehidupan orang percaya senantiasa mengucap syukur karena Tuhan telah memilih. Kalau dikatakan karena Tuhan telah memilih, berarti ada orang yang tidak terpilih. Ada orang yang tidak ikut di dalam keselamatan. Ada orang yang tidak danggabi parjabar di harajaun ni debata. Dituduh debata. Maduk moliate.
Jala dada holat tu debata hitam maduk moliate. Di ngulut ta siganu pari pe. Iko sai maduk moliate do. Tua mata pe hamu. Iko bui do hono munat tong manotong. Moliate mata ngai tu do hoau. Out sugari so itu do hoau. Tu bawan na mau. Inang. Adong do masa songoni. Jadi lau ma namar pariban kakak beradik. Ai bawa mamul namar pariban kan. Kompak do alai sipata berbedai. Kompak alai ulu berbedai. Jalan namar pariban umma naso buyat toat perbedaan na. Mulu yatoi hamu sonari dongan na hamu sugut tu jangon na do hamu. Double. Alaha lamar gugu meibana namar pribadi. Kalau yang kakak beradik berantem, jangan ikut campur, diamin aja. Nanti mereka itu bersatu itu melawan Anda. Kekuatannya menjadi double. Jadi adong manamar pariban, pak manamar paribanun. 4 ibu-ibu. Jadi pengen pulang kampung bareng. Roma si Jakarta on. Tiki haposo onna ibo todo ise halet ni kakak naon, ise halet ni adik naon, ise halet na masih boto adon partadang na alai masih boto adon tong ise na saut. Siapa yang pasang 2, pasang 3, anggo namar pariban masih boto adon. Jadi di sada tiki sigama bocor maban ni mobil ni halakon dopak arah ni Palembang dengi bocor mobil nak mamulus mak mobil ngasai coba menggatiban maul jadi mamulus masada mobil adong ma par proyek turun sada ama HP amat tai ala kecelakaan gabi lu bangun pakai gigi palsu di depan. Ai mulu pakai gigi palsu di depan, gerak-gerak doi kan, keluar-keluar kan. Ido kan? Jadi pakai gigi palsu maju dulu. Kenapa ibu? Nah, ini mobil kami bocor. Nah, Roma si paitongawon. Saya panuk no tima amaton. Songon na hutadda. Alai dah mungkin. Tikin aja lu dang lu bangun. Keteng do. Alai ngagabi hatop orang yang giginya rusak di depan itu kan cepat itu tua jadinya bentuknya. Ala gabi kempot. Alai nggak mungkin lah. Inna. Saya sih masih paitongawon. Jadi anggo kakak na do adiknya saya dia lek mama tahun mengurupi mabukaban. Jadi ai bawa supir siatar. Jago do halaku mabuat mobil. Alai dang jago ganti ban. Hola mabuat do bawa toto. Jadi duk songoni marhata-bata mahalakon namar pariban. IBG amat tahun. Bah aido itu sian huta dia mahamu inna amat tahun bah halak kita do HP tarboto rahasia indah kan. Wama diripu halak Palembang. Mastadam sahuta do hita. Sahuta do hita. Di dia nyon di Papua bah Roma si kakaan, siakangan, igo masih pai tongau, aida ngalek muhiani, saya sip mekel suping masih pai tongau, dengi, ayamatai pe ngai boto, iseon, mantan nibanahian, nautung dodang terjadi CLBK,
Cinta lama bersemi kembali. Duk songoni salpu mak. Roma sipai tongau. Nautung dosa tahu tua matane jabu abah. Out sugari i marua. Ama nalu bangun mah. Dia. Ini kisah nyata ini. Alai isi halakna da pola boboku. Alai molo inat taparjiabu di botol. Kisah nyata ini. Nah mandok di son, mandok mau lihat satu pasangan hidup tak. Karena seringkali kita kurang mengucap syukur atas pasangan hidup. Sebagaimana kehidupan kita mengucap syukur kepada Tuhan, demikian juga kita mengucap syukur kepada pasangan hidup kita dan juga anak yang Tuhan berikan dalam hidup kita. Anak itu kepada orang tua yang membawa anak untuk dibaptis bukan beban. Tapi apa? Karunia yang diberikan Tuhan. Alaha marhite dana nasorang di tengah-tengah muna. Lam takas samu didok natoras. Jala lam takas samu marguru gabe matoras. Karena di situ kita akan dibuktikan sebagai orang tua. Mengucap syukurlah. Allah telah memilih kamu. Mengucap syukurlah atas apa hidup yang kamu terima. Allah merua diparbadiai. Kalau dikatakan diparbadiai, bekerja karya Tuhan untuk menguduskan kita hari-hari. Karena tidak ada yang sempurna dalam bagian hidupmu. Ketika kita menuntut kesempurnaan kepada pasanganmu, ingat kamu juga tidak sempurna. Saya ulu diujuk di bagasan nguluta. Naing masongono nama takku, naing masongono ni anakku. Habe nunga kita sendiri dan sempurna. Tapi dikatakan di sini diparbadiai. Di ketidaksempurnaan kita ini bekerja karya Roh untuk menyempurnakan kita. Napa dua hon? Didok marhite hatan di bata di bagasan nguluta. Dakolan nama milit. Dakolan na diparbadiai kita. Alai di jodoh napa dua honon. Marsihohot maniop gomos hatani. Debata pangajarion dohot boda. Bagaimana kita teguh kepada apa yang telah kita terima. Bagaimana kita tetap konsisten di dalam kehidupan kita terhadap pengajaran iman. Asa unang ganggu, unang murah-murah munggil, unang murah-murah tergoda, unang murah-murah tinggang. Jangan menjadi gampang jatuh di dalam hidup ini. Alamasa do di Tesalonik najolo molo didok istilah ateis nungasian najolo adongi. Molo didok parpoda haliluon nungasongon najolo adongi. Najolo masa do ditiki pangajarion ni Tuhan Yesus taringo tu pakirimon dohot harajaun debata. Jala diberitahu nak kasisiani tu ganu palak masa ma pertentangan tu pangajarion na dibuan aka apostoli. Isarana taringot tu banua gijang. Toradong do pangajarion na lilu nama do di Tesalonik dak toho adong banua gijang. Menentang pengajaran tentang pengharapan akan kebangkitan orang mati. Aida ma opung mate dikubur. Masa do mau kalholi kan? Diok kalholina isi dope holi-holina. Sibukna malake. Molo lam leleng holi-holina pe
mago gabe tano. Jala sahat tu nuaing dang rodo pe hahioni. Dia tohodo adong hahion. Sering kali konsep iman dibawakan kepada logika. Sering kali konsep iman dibawakan ke kali-kali matematis dan pemahaman-pemahaman yang harus dapat diterima akal. Padahal konsep iman dalam hidup kita dibarengi dengan konsep pengharapan. Itu benar di dok Apostel Paulus. Hot mahamu jongjong jala marsitio pak kamu tuak kapuda nani ajarhon hami tuhamu. Bagaimana berdiri teguh? Tentu tidak gampang amanginang. Ala taboto do sian na tumangiho do tubuh hapor seau. Panangihonon taringot tuhata ni debata. Iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Berarti supaya kita dapat teguh, pertama adalah bagaimana firman Tuhan tetap dalam hidup kita. Kedua, bagaimana kita teguh di dalam kehidupan ini tidak hanya tetap mendengar firman Tuhan. Kita itu harus memuji Tuhan. Kita itu harus beribadah. Karena di dalam beribadah kepada Tuhan, kita semakin bertumbuh. Lemarurat kita. Jala lambui marparbui. Apapun pertentangan, apapun persoalan dalam hidupmu, jangan menjadikan hidupmu goyah. Karena di dalam kehidupan kita sebagai orang percaya melihat sudut pandang yang berbeda tentang persoalan dalam kehidupan itu. Orang percaya melihat tentang persoalan itu adalah titik balik. Dia merenungkan kembali perjalanan hidupnya bersama Tuhan. Tapi orang yang tidak percaya melihat persoalan hidup itu sebagai sesuatu yang melemahkan. Sesuatu yang membuat putus asa. Sesuatu yang membuat dia menjadi berjalan terseret-seret atau terhambat. Karena dia tidak memiliki harapan di tengah-tengah badai hidup itu. Napatoluhon amanginang. Dipakulingi do hita marhite hatan debata. Radedo debata. Mangalehon asini rohana. Mangaleho pangapulion. Mangaleho pangurupion. Oma nataida di bagasan ayat 10 rodia 10 Allah itu dekat kepada orang yang memanggil namanya dan mau berserah. Radido debata. Palumeo nasini rohana. Ini menjadi jaminan dalam hidup kita. Bahwa Tuhan mau. Tuhan juga ingin memberikan kasih karunia, penghiburan, penguatan, dan memberikan apa yang menjadi harapan-harapan dalam hidup kita. Karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, tidak ada keimanan kepada Tuhan yang sia-sia. Walaupun itu tidak mudah dan tidak gampang. Dangna murah marsihohot di bagasat Tuhan. Ala yakin mahamu. Molo marsihohot tamu. Marhite pangajarion di bagasat debata. Sai namar parbuedo titikina. Secara khusus kepada orang tua yang membawa anaknya untuk dibaptis. Tentu
bagaimana keteguhan iman kita yang akan menjadi contoh bagi anak-anak kita. Mula murah-murah hamu munggil, murah-murah hamu goyah, mula saya jut doragu hamu di padonganion ni debata, bohado anak komuna haduan. Dari 3 janji tentang baptisan yang akan Anda jawab nanti, satunya adalah bersekutu dengan Tuhan di dalam iman percaya. Bersekutu dengan Tuhan ini tentu ada komitmen yang akan dibangun. Kalau hidup Anda suami istri tidak hidup dengan komitmen bersama, bagaimana dengan anak Anda? Apapun badai, apapun keperbedaan, apapun persoalan yang dihadapi, ingatlah Allah siap dan Allah ingin mencurahkan kasih karunia-Nya yang lebih besar. Lebih besar daripada kehadiran anak ini, yaitu apa? Menyertai Anda, membesarkan dia di dalam Tuhan. Dan di paso bude bata hamu pujung salak muna majalo pasu-pasu na siya debata mari tidak danakon alay balik sa marhua donganon ni debata do hamu jala parguguan na mahamu lau pagunang-gudak kon ibana sahatu nama roha ibana nama siatusan ibana lahu mangulu di bagasat Tuhan Yesus sahatu nama tua hamu, bahwa nasihat orang tua tidak ditentukan oleh seberapa banyak umur dari anak kita. Walaupun anak kita sudah menikah kelak, sebagai orang tua, mari kita tetap mengingatkan dia untuk hidup di dalam Tuhan. Karena dengan teguh kepada Tuhan, inilah sukacita yang lebih besar yang kita terima dalam hidup ini. Diberkati Tuhan ma, hamuna toras, nama bodak danak, dipargogoi, jala selamat, rap beribadah ma tu punguan ina Esther nasian serengseng, turut berduka songon nani doki di keluarga ni anggota naung jumolo ala topet amanginang sangado ganggu rohani punguanon roh ya, tapi marsi hohot di bagasat Tuhani makamona kok kamu bui hudul rap dison rap mamuji debatahi ta dang nama dok dang rikot tusan rikot dok buido sianon rap mahamutusan topet memang hampir sedelat dohita anon habis sian kebersamata hami pe pabor hatton namoding do tong laut tubuh napasugit. Jadi estafet do sian nasugutan praremaja on estafet mamuse pabor hatton. Hamu pe mungkin pabor hatton do tong di sana te. Anggona siar ruason tutarutung do tong tu Banuarea. Turut berduka pasat tamu tabe sian huria HKBP Rawamangunon sude parhala dodohot ruas nang punguan tumi buma tarapul ala di bagasan holong ni Kristus dohita di pasada. Amin martangnya kita. Mauliati ma'ali Tuhan dihatam na badiai nama jauh hami asa marsi hohot di bagasako. Hutiop jala upeo pami gomos hapur sion nami. Jala toktong madok mauliate di bagasan ngulu nami do pakko nang maradop pepardongan saripeon nami keluarga nami nang partikian di bagasan ulau nami. Asa gok olop-olop pami rotu jolom
laho mangulahon naho Bartolomoni roham. Narade doho ali Tuhan, palumehon asini roha, mangapuli, mangalihon gugu dihami, juppa masa hamaulun, juppa masa gangguan ni bagasan hapor sion nami do pakirimon diho. Anani Tuhan, apuli jala pargugui mahami, jala marsangat maho. Hubuak kami di tangyang nami, saluhur ruas ni huriam HKBP Rawamangunon, nang saluhut akana porsea, tarlumobi nang rap dota minuaing, punguan ina Esther huriam HKBP Srengseng Sawa. Pasu-pasu mahami, pasu-pasu yanak konami, ibu rumah gudang Bartolomoni roham. Homa Tuhan, nama masuk-masuk ulau nami siap hari. Terbaik kami marbarita, marhite de puji-pujian nang parsauran. Asa lamboi hami marsihohot dopakko. Terbaik kami pasanga poko di sadok ngulu nami. Jala tuho mahu pasatami, ari-ari ni ngulu nami. Tabai bilangan ari-ari ni ngulu nami. Asa terbaik kami marsaur rabdot keluarga nami. Mabarita barita nauli. Papatarhon harajamu. Asa saluhut peparan nami. Biar midaho disadok nguluna. Debata para siroha pardenggan bahasa. Upasata mima saluhut. Program-program ni huriam hatopan distrik nang huriam HKBP Rawamangun. Tarlumobi di Tikina Jonokon patupaum ma sinode distrik rapot di bagasan program rapot parhaladu di program anggaran rapot panitia Rawamangun Center nang pembinaan koinonia. Debata pardenggan bahasa pasu-pasu masaluhutna. Nang dia kapakubasion na borhat lansia. Tu Jogja na niuluhon ni naposom amang padita bander siburian rabdot amang padita usator simajut. Debata para siroha dongani manasida pasu-pasu. Asa songon padonganiomu di na borhat nasida. Songoni nang taruhonomu menguse mula nasida di bagasan olop-olop. Tuho mahu pasatami dia karuas ni huriam na di bagasan habut ni roha. Secara khusus keluarga siahan boru lubat towing. Dina jumulo amanami amang siahan siatonga-tonga ni keluarga. Debata pardenggan bahasa apuli keluarga on. Pargugui tok-tong. Patubu tok-tok pakirimon na mangulu di tonga-tonga ni habot ni rohana sida. Ai hodo pangapul na sumurung. Tuhodo pasatami ruas ni huriam na di bagasan hagalion parsahiton. Asa tangamu na badiai apehonomu mangalehon hahisaron dohok gogo. Tarlumobi di amanami amang situa Firdaus Siburian. Mang torang marpaung. Ferdinand Manurung, Gimbal Dolok Saribu, Jauti Siagian, Budiman Sihite, Amang Silaban, Gita Buru Pangaribuan, Sintua TM Lumbantoruan, Ari Marbun, Nyonya Pardede Kartina Boru Sitohang, Inang Sintua Jesina Boru Tagalung, Amang Tepena Baban, Nyonya Tambunan Boru Sirait, Arnold Pribadi Barimbing, Dahlia Saryani Boru Manihuruk, Janes Manurung, Nurmani Boru Sihombing, Samuel Lumbanggaol, Beni Daniel Marpaung, Sintua SP Hutasoit, Nyonya Siahan Boru Stanggang, Las Maria Boru Panjaitan, Malaiki Alvaro Tampubolon, Nyonya Dabanik Siti Nurlina Boru Manurung, Amang KM Sihombing, Sintua Evangelis Nyonya T Pasaribu Boru Sianipar,
Tepe Simanjuntak, Siti Mawar boru silalahi, Togar Sinaga, Nyonya Baster Manurung boru aruan, amang Sintua Mulia Simanjuntak, amang Maruhum Tambunan, amang Sintua Daulat Sitompul, inang Nyonya Sitorus boru Nenggolan, Naomi boru Tobing, inang Nyonya Nenggolan Magda boru Sitanggang, inang Nyonya Simanjuntak boru Tampu Bolon, inang Nyonya Sitohang boru Tampu Bolon, Pesta Tampu Bolon, Debata Pardenggan Basa, Pasu-pasu lehom mahai saron tu akan huha holongi hamii, asa dapotan las ni rohana sida, pasu-pasu sude parhalado ni huriam, ihop ma di bagasa sada ni roha di bagasa todim nabadiai, asa margogo marhobas papatarhon harajamu, atau ngali Tuhan sesama dosa nami asa talup pami mamuji-muji ho, tarlumobi di natoras nama buanda dana tardidi, pargogoi ma Tuhan, urasi manasida, pasu-pasu mada danak, na laho tardidion, jakom maibana gabiana komu partohap di harajaumu, ibur magudang lehonomu hai pason, nang parbinotoan, nang habisuhon. Sahatu homa nasida Tuhan, homa dihami-hami madiho, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapuji matuhata marhite ede 700 sada huhut papungu pilihan.
Kaparade mai deta nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 jongjong mana toras nama buan dana tardidi. Martangi yang mahita. Alia manami na di banagijang. Narodo hami tujulom mabuan akadat danakon. Saya si maroham jalo manasida gabe anakom. Pasu-pasu jala pargogoi manasida. Mangiahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan dana sidi di honoton, tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu liat portibion ninna madok akasisianna. Hodai hamu masa luhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahon itu hamu. Jala ingot ma, sai donganokku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai naso porsea hona uhum sogut. Tangihok kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maaka nama buan dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang aka sisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sugu marohana di dokma. Luas hamu ma aka dana kiro tu au. Unang urai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudo koto hamu. Manangise pe anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma kadat danaki. Dia pehom ma tangan natu nasida. Masu nasida. Atong di hamunatoras nama buan dana tardidi, hati dako kamu majolo hata hapur seot ay rap mahamu madok. Au porsea, natua tu banatoru. Porsea.
Atong alusi hamuma hata na sukunot tu hamu. Di pangido hamu nuaing didion akadat danakon. Tu bagasan ni na hinaporsea muna alusi hamuma. Beha naulo do hamu mamudai anak komunaon. Asa diboto jala diuton nasida hata ni debata alusi hamu. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamu. Atong tapasahap manasida tu debata, marhite-hite padidioni, padidion nabadiai, Roma tujolo nasingi hudulma tinganan. Ale Andika Dewananda Manurung. Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habongot montu bagasan harajaun debata olat nyun rodi saliling nililingna. Amin. Silakan. Ali Yosafat Pandiangan. Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habongot montu bagasan harajaun debata. Olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Jonathan Maruli Habonaran Silalahi. Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho dia bawot montu bagasan harajaun debata olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Jovanka Erli Simanjuntak. Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habongot montu bagasan harajaun debata. Olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Ale Adriela Lana Taruli Sinambela.
Udi di mau tu bagasan guarni de bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata ama dia mon tu bagasan harajaun dewata. Olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Dipandu. Supaya jangan jatuh. Ali Cecilia Patricia Purba. Udi di mau tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habawat mon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon rodi saliling nililingna. Amin. Dipanduin biar jangan jatuh. Anteng kan? Maju dikit. Ali Klerin Valeri Nenggolan. Udi di maho tu bagasan guarni de bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho dia mon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon rodi saleleng nilelengna. Amin. Baru dibilang anteng udah nangis. Geserin ya di sebelah. Ali Avariela Ronauli Chelsea Simanjunta. Udi di maho tu bagasan guarni de bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habongot mon tu bagasan harajaun de bata. Olat nyon rodi saleleng nilelengna. Amin. Jongjong mana toras nama buandak danak tardiri. Martangi yang mahita. Ali Tuhan de bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasa tami akadak danakot tuho. Jala di jakokodo nasida gabe anakomu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaliling nilelengna. Asi maroham. Dohot diakanatoras ndak danakon. Sai pargugoi jala ajari manasida manugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli di akka arta ni harajaunmu. Amin. Hudul mahamu marede mahita. Sian 145 ayat sada laus jongjong mahita saluhut. Ai discípulo
Tabasa mapiliata tuadupan debata tapauduk marohata martang yang mahita. Ale debata manami na dibana gijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Sajalo mai gabe uap na husus di colom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasea kami pelianon. Pati bulhon arajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silendehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banagijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saud malomo ni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodako Tuhan debata ma bohina tuho, jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho, jala di parsaur humma damena tutodim. Amin. Amin, amin, amin. Di hamuama nami na nami ng tamu naro, kami sadok parhubas di tonga-tonga ni Huriata KBP Rawamangunon, padita situa pemain musik, song leader, multimedia, pasahato tuhita selamat hari Minggu, tuhatama say toktong madongani hita di hari-hari ni ngoluta. Horas madihita. Tu natoras na mabuandat dana tardidi tu jolo mahita.